Bonjour les amis Facebook, bonjour l'île Maurice. Et voilà, c'est parti. Les chevaux sont, je sais pas quel lari du gouvernement. Permettez même, permettez même. Les courses inn large. Ting, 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 les courses large. Ki nou pa pou trouve la? Ki nou pa pou tande? Hein? Deza la mem, nou ena de trwa, kouma dir, pe santi loder laliny darive, hein, pe kravase, pe ale mem, nene pe ouver, pe eksite, pe kriye. Fode gete, hein. Pa ankor la, fek ouver yer sa, hein. Avan mem, de zour avan, fode tann beze. Alor, ki pou arive la? Hein? Le bal des hypocrites inn ouver, hein? Les billets sont en vente, hein? Alor, nou tou nek pou gete, swa nou danse, swa nou, hein, nou valse, nou get enn kou kouma nou pou fer. La balle sera dans votre camp. Get sa. Pou mo par, mo'nn fer de video ziska nepli kone, où on a montré tout, nou explik seki bizin explike, nou finn montre tou seki bizin montre. E nou finn demaske tou seki bizin vinn demaske. E pa ankor fini, malerezman, parski tout est fait pou ki, at the end of the day, hein, ou pena okenn swa. Hein? Zafer la pou pas telman vit. Mo'nn dir sa omwin dan trwa, kat video avan. Hein? Lerla, Morisien pou bat dan dekouyone. Hein? Nek vini, nek, ou kone kouma lisien fer ar mouton dan bann patiraz, gran, gran patiraz la, kan bann la pe broute deor, hein? La, ler ou gagn lisien nek pas par isi, lisien pas par laba, nek ser zot tou koumsa, hein? Nek amenn zot ver enn espes lantonwar, zot tou nek rant dan enn lantre, nek rant dan kazot, nek ferme. Ala ki nou pe al asiste, hein, ziska le 22 oktob la. Hein? Pandan sa kat dernie lane la, 2020 a 2024, les 2019, ti ena so Covid ek tou, sipa ki zafer, hein? E tou finn desine pou ariv a sa. Ena bann ki pou fer, bann ki pou desid de sa eleksion la, inn organiz tou, hein, de fason a ski kan ou rant dan sa lantonwar la, ou pena sime boure ou, hein, ou pa pou kapav fer okenn swa. Ou fer seki ou le, ou pa pou kapav fer okenn swa. Parski tou finn konverz ver sa lantonwar la. Sa lantonwar la, pena lot sime, ou trouv enn lantonwar, kan ou vid, kan ou met enn gro kantite dilo dan enn lantonwar, letan ou pase, ou bizin pas par enn sel tib pou desann, ladan mem ki ou pou ale. Ou pena pou bour adrwat, pa pou kapav debord par isi ni par laba. Hein? Parski kifer, pa konpran, pa konpran. Hein? E bann la kone ki ou pa konpran. Hein? Apartir le 22, ki ou pou kone kisannla ki pou kandida, hein? E ki program, ki zot apel program la, hein? E ki et enn karikatir, hein? E kisannla ki swadizan pretan premie minis, mem si deza laplipar finn fini afis zot, hein? Ki pou fer kwa, kan pou fer kwa? E se ant le 22 ek le 10 novam, sa beze la, sa. Ant le 22 ek le 10 novam, ki ou pou kapav eseye reflesi, dekode. Meton ena sink gran parti ki pou ale la, ou ena bann trwa, bann dinozor, plis bann, kouma apele, non parlmanter, right? E se mem pa non dinozor, e extra-parlmanter, ki zot tou pou met le forcing, pou met zot bann dernie program, dernie kandida, et cetera. Right? Ou pou gagn apepre, ant le 22 ek le 31, 9 zour, le 31 ek le 10, 19 zour. 19 zour, kot ou pou al lir wit program elektoral. Right? Set, wit program elektoral. Hein? Ou pou al dekortik sa. Si nou baz lor seki misie Sudarshan, l'envoyé de Krishna, ki se croit avoir une mission divine, nou pou revinn lor la apre, hein? E inn fer 400 pwin, 90 inn fini fer, ena ankor 10 pe vini pou ariv 100 pwin apartir di 22, sou pretex ki personn pa pou kapav kopi li, right? Alor, imazine, donk, ou ena 100 pwin misie Badin, letan misie par sink parti, right, ek so koalision, ek so agram, ek so bagram, ou gagn 500 pwin ki pou tom lor lagel koumsa. Le 22 oktob, le 23, right, ou ena pou al lir 500 pwin. Sakenn so parti pou avans pou li, lerla, ou ena 11 zour. Nek imazine ou ena enn liv sa groser la, 500 paz, ou ena pou terminn sa dan 11 zour, ek tou lokipasion ki ou ena, pa pou donn ou konze pou al etidie program, sa ou kapav bliye. Hein? Donk, nek pou zet sa koumsa dan lepiblik, right? Seki anvi pran enn desizion, oblize lir sa 500 mezir la. Mem si ena enn pake pou repete dan so kamarad, lerla ki nou pou kone. E pli zoli, right? Si nou ena sink gro group, sink soz finn regroupe pou al afronte, nou pa kont bann indepandan, taler nou pou revinn lor zot, bann indepandan la, bann pov diab la, right? E ladan, sakenn pou, seki ena 60 kandida, 5 fwa 60, 300 kandida, to ena pou al eplise, pou to kone ki e ki, ki pe fer ki, ki pe fer kwa ladan. Hein? A ekoute, e touzour, malerezman, le boug Badin inn sorti avan tou dimoun, e li, so souval pe galoupe, inn ariv lari di gouvernman, dernie viraz, laba pa ankor larg lekours, yer ki'nn larg lekours, e li ena enn longer davans lor zot tou, li finn prezant inpe, et cetera, et cetera. Al ekoute, e lor lekalite de se kandida, hein? Abe mo kamwad, zot mem meyer, pena so segon. Right? Tou lezexper le pli kalifie, le pli gran biznesmenn se trouv se li. Hein? Letan Parti Travayis, sa bann soz, dinozor la pou tir pou zot. Zot ki zot met laboure, zot pou al met an. Lerla ou pou kone ki ka kouyonad, right? Ou ena pou al swazir, right? Parmi sa, mo apel 60 kandida par kat gro parti ou sink, 5 fwa 60, 300 kandida, e zot tou savon nasional, lekel meyer? Parski twa, right? To pa konpran nanye ki ete enn depite. To pa konpran, to pa kone, zame pa'nn explik to isi sa. Right? E to krwar, tou seki met kravat, kostim, oubien met bavet avoka, stetoskop pe anpandan, right? Sa bann la, oubien ki pe roul dan BMW, right? Sa bann la mem to sover. Right? Mo kone dan sertenn kominote finn aprann zot sa, e ki bann la servi de model. Me an se ki sazi pou diriz enn pei, right? Ale, ale, pran to soz, al rod bann meyer kravat, kostim, right? Bann meyer gran lagel ki'nn al fer sezour an Angleter, e pandan, koumdire limem Misie Badin. Ba, zot la fini par krwar ki mo ena kiksoz kont li. Non, me li toultan la, li tousel. Right? Lezot la, nou ankor gagn letan kapav pran zot kont, li vinn dan soz, e li vinn sur lasenn piblik, right, ki vini. Right? Abe, dapre li, right, se sa bann la ki pou sov nou pei, ki pa pe koule, right? Parski zot mem, zot finn bros enn tablo de pei la pe koule, right? Alor ki y a bwar, y a manze dan tousala. Alor, twa, to pa kone, twa, to pa konpran. Kikenn li vinn fer port-a-port, tantan, pa bliye nou, nou mem meyer, mo pe donn twa, koumdire Badin, li tousel dayer ki'nn fer enn program ziska ler, li nek balans so tete koumsa divan twa, hein, avek 80 pwin, to dir, be li mem meyer. Eski pou bizin konpar so 80 pwin avek lot, konpar pa sa? Non. Nou nek get zis, hein, e esey gete e esey konpran ki ete rol enn depite. Hein? Tou seki inn brose ziska mintnan, hein, pena nanye pou fer avek enn travay enn depite. Nou pa al pli lwin depi lindepandans, perdi letan. Hein? Anou pran sa 10 dernie lane la. Hein? Ou a kone ki sa travay enn depite la, hein? Li pa koresponn ditou avek seki so travay. Nou revinn lor osi Badin ankor, right? Se le boug ki a dekri, an fin de kont. Apartir de li, seki li, li fer, right? E ki dimoun pe expect de travay enn depite? Ou kone konbien dimoun mo finn ede? Ou kone konbien dimoun ki soz mo al defann dan lakour pro bono? Ou kone konbien dimoun mo zwenn dan sime e dir mwa rann enn servis? Rann? Me eski Morisien finn anrezistre e inn fer zot anrezistre? Ki ete travay enn depite? Bizin kone ki diferans ant travay enn depite ek bann espes bon samaritin ki pe investi dan enn latitid de Tartuffe, hein, ki par laswit, hein, alon explik li koumsa ki zot tou, hein, use office for gratification. Se sa travay ki nou pe trouve. Tou sa bann ki pe al lor terin la, hein? Nou pou revinn lor la apre, hein? Alor, letan prezant zot koumsa, sirtou dan sertin milie. Letan vini, sannla garson intel sa. Sannla so dokter, so papa ti, so papa ti. Hein? Lerla, zot al vote. Hein? Lerla, ou kone, se pa depi 1967 ziska zordi, hein? Ki finn evolie, kisannla ki'nn evolie? Tou inn gagn diplom, me mari dan beze. La, nou pou al elir bann pli gran se misie, kravat, e la, kit zot travay Langleter, kit zot travay Langleter, finn vinn Moris, zot telman profesionel, hein, ki zot inn aret travay, zot vinn Moris pou vinn fer travay depite. E lekel depite, selon les leaders eux-mêmes, right, pou al ede pou met, kouma apele, pou met dibwa pou fer kremasion, pou al ede pou met, kouma apele, pou met enn latant dan enn lakour, pou ale, ala ki zot fer a limaz de Vikram Hurdoyal. Hein? Kot tou so kas, hein, inn servi pou al ed bann organizasion sosiokiltirel. Se sa enn travay depite. Otreman di, ou al investi dan enn portfey dinvestisman ki pou raport ou par laswit, lekel rapor ki ete, hein, ultérieurement, le bien-être d'un député avec tous les avantages que ça comporte, y compris les pensions à vie, hein, ke mem misie Badin pe koze, mo kalifie li de, hein, swadizan pou, kouma dir, pou eliminn bann pansion avi ek sipa ki ete la, sa la tre bien, me kan, when we meet the bridge, we'll cross it. Hein? Alor, ziska le 22 la, nou pou trouv le bal des putes politiques, nou pou trouv le mercato des médiocres, kravate, poudre, doktorize, avokate, hein? Gran, gran grater papie ki bizin pou sov nou pei. Mo le dir zot sa, par exanp. Mwa, mo pa kandida, mwa. Si met enn met Leberg enn trou di ki, il faut le dire, hein, dan eleksion, me li tro trou di ki, personn pa pou kapav, personn pa pou vot li. Pou vot garson intel, parski mo garson, so papa, mo papa ti, li sa mo garson, so gran ser, li sa mo, ou gagn bann narsisik. Ou kone ki apel li enn narsisik? Ou anvi gagn enn lexanp d'enn narsisik perver, isterik, hein? C'est rien d'autre que à la tête du Reform Party. Abe si ou gagn narsisik perver, enn perver narsisik a la tet d'enn pei, ou'nn beze. Les tou seki li kapav fer. Nou pa met an dout bann konpetans de tout un chacun a et enn spesialis dan zot domenn, ek zot kravat, ek zot BMW, ek zot loto plastik lor fotey deryer, tousala la. Nou pa met sa an dout, nou. Hein? Ou gagn enn perver narsisik, nou gagn li. Dayer, laplipar bann dirizan politik, se bann perver narsisik, e nou trouve deryer so dernie 68 an, 58 an, hein? Kot sa finn amenn nou, quelles étaient leurs attitudes, et cetera. Pa rann nou kont. Al rode ki ete perver narsisik. Ki ete enn perver narsisik, double d'enn personaz isterik. Hein? E ki ete enn perver narsisik, à l'instar de celui ki bann la pe anvi bour li deor la, ki est de la même graine, right? E koman li zwe so fim pou ne pa paret. Tou bann perver narsisik, right? Zot adopte bann model, Hein? Zot maske zot epi zot sorti. Manipile, epi boufe. Ala ki nou pou ale apartir di 22 la, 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 la. La, inn fini sorti, mo pe dir, enn pake inn sorti. Apartir di 22, va et enn masak. Va et enn masak. Hein? Se mwa ki to pou fer. To fini rant dan lantonwar. Les twa al kalkil pou dir sa, mo pa pou vot sa, mo pa pou vot sa. Hein? To fini dan beze. Mo met twa o defi. Al lir program sink, sis parti politik, hein, an 10 zour. Konpran, analize e pou pran to desizion. Pa fouti. To pou ale kouma enn mouton pe amenn a labatwar. To pe ale kouma bann nazi, inn amenn par milion dimoun, hein, rant dan lasam a gaz e touye. To pou al koumsa. Hein? Nou'nn trouve enn zafer ki inportan, ki nou'nn trouve depi sa 10 dernie lane la, hein? E ar ki nou pe al gagn zafer, hein? Ou pou trouve lakantite fwa ki bannla pou nom zot papa. Yer mem, yer, ena enn interview de leader Reform Party. Fode tande. Fode tande. Wi, wi, ena enn gran admirasion pou papa, nou kone. Hein? Me kan ou pe vinn premie minis, kan ou pe vinn enn depite, ou pou vinn dan Lasanble, ou pe al okip enn pei. Me papa, se papa, inn fini. Hein? Personn pa interese konn ou papa la. Hein? Ki kantite manipilater ou ete? Hein? Kan se onet ou ete dan seki ou pe dir, hein? E ki kan se onet ou pou al exekit sertenn soz. Hein? E kouma, alor mo bizin revinn lor misie Reform Party, bien sa, li tousel ki pe okip lespas, li tousel pe yap-yap, right, boukou, e pe vant li de sertenn soz. Right? Alor, affidavit, pa affidavit, sa affidavit la mem, hein? Sa mem enn premie kiksoz ki zot, so bann kandida bizin per. Mazinn, get sa beze la sa. Mo pa kone ki argiman li finn avanse ek bannla pou ki bannla al sign enn affidavit an Kour Siprem, hein? Get sa. Hein? Il suffit de ça pou konn le degré de manipulation d'un narcissiste, d'un pervers narcissique. Pa bizin plis ki sa. Hein? E ou pou gete kouma, dan enn koup, kot ou ena enn mari ou enn konzwin, enn perver narsisik, hein? Li manipil ou, li fer ou krwar, e sa dimoun la pa fouti sorti dan grif sa perver narsisik la, li aksepte, li aksepte gagn bate, li aksepte ki li malere, li aksepte ki, ala koumsa. Ala se seki pe ariv bann kandida. Bann kandida sour e aveg. Parski sour pa konn koze. Zame tann zot. Zot, zot pou al diriz pei la. Hein? Ki nou'nn trouve avek lalians MSM ek so bann parti, se sink dernie lane, nou'nn trouv enn grap depite, hein? E ki ne prient que par la vision de leur leader. Ki sak fraz, si pa dir, li pa nom non sa lider la, hein, li dan beze. Sa, se enn lexanp d'enn perver narsisik. Nou pou revinn lor lezot par laswit. An atandan, asize, reflesi, zot pena boukou zour pou reflesi. Napa rant, zot pou get radio. Sa lantonwar la finn fer avek konplisite radio. Ou pou trouve plato radio kouma pou vini e kisannla ki pou elimine. Elimine dofis. Hein? To pou vini pou kanaliz ou ver lantonwar, pou ekout seki bannla inn anvi fer ou ekoute, konpran seki ou anvi konpran, hein? Ki bannla anvi fer ou konpran. Pa pou gagn fakilte. Hein? Ou pou trouv enn trale dinozor pa kone kot sorti pou vinn in the limelight, pou vinn donn bann argiman, inpe kouma nou trouve lor Chagos, hein? Tousala pou ena. Si ou pa bat dabriti, ou pa bat dabriti, zame. E mwa, mo'nn fer mwa enn devwar depi sa 5 an la, 5 dernie, 10 dernie lane mem, hein? Anou get 5 an la, pou explik ou. Hein? Mo pa pou explik ou, mo pou vinn kandida, mwa, mo pou vinn kandida, be, la fer mwa asiz mo lakaz, mo get sinema. Mo kapav. Hein? Ou le krwar, bon, mo pa pou redir an ki krwar ankor, depi 1 zanvie, 31 desam, mo pe dir sa, mo pe repete, hein? Krwar dan tou kouyonad. Me bannla pou nek tourn Vanessa pou bour Vanessa. apartir le 22. Ou pa pou kapav fer nanye. Ou pa pou kapav mem dir zot koumsa, non, sa kandida la, pa vo lapenn sa, berg sa, e avoy li fer fout. Deor. Letan bann la inn fer sa dernie forcing la, ou pou bizin vot samem. Ou pa pou ena swa, ou pou dan beze. Kifer? Parski dabor ou pa finn ekoute, pourtan nou fer enn paket, paket dimoun kouma mwa inn tir lasonet, dakor, hein? Alor, eski ou krwar bizin atann le 22 oktob pou ki met lalis kandida? Eski bizin atann le 22 oktob pou tir enn program elektoral? Hein? Lerla ou al konn lonette de, kouma apele, lider Reform Party, lerla, transparans, hein? Bann la pe dir ou transparans la, bann le dieu de la transparence. Misie lider Reform Party, et les autres ne jettent pas leurs paroissiens, ziska zordi, Parti Travayis, MD avek, kouma apele, Nouvo Demokrat avek Rezistans ek Alternativ ek MMM, hein, depi 5 an, zot pe fer program. 5 an, sa semenn la, lot semenn, lot semenn. Hein? La, depi enn mwa, Rezistans ek Alternativ ankor pe vini mem. Hein? Avek so kandida, kisannla ki pou kandida, kot pou kandida, personn pa kone. Mo bizin salie bien ba ki Roshi Bhadain inn tir enn premie lalis 50 kandida. Hein? Linn fer li. Eski pou mintenir sa bann la oubien pou fout zot deor apartir di 22, nou pa kone. Parski linn dir, nou ena bann mari kandida, e kravate, kostime, diplome, e gradie, e doktorize, avokate, hein, ki pe vini, e bizin fer plas pou zot. Hein? Me to ena merit, to'nn fer li. Hein? Mo apresie. Me selman, nou pou bizin atann le 22 pou analiz to lalis kandida la osi, e lalis kandida de tou lezot parti. Parski pou ena kiksoz ki pou sorti ladan. Ah, ki pa pou kapav kasiet. Alor, partaze, fer de komanter desan. Nek swiv. Selman reste a lekout pou to pa rant dan lantonwar. Pou bann la pa kanaliz twa, pou bann la pa kondisionn to lespri. Pena personn ki onet ladan. E dernie ler, to pou al rapel ki Leberg inn dir twa, hein? Kisannla ki mersener, pa mersener ladan, ki kantite mersener finn mete pou ariv ver kel fin. Hein? Ke se swa le parti, ke se swa le kandida. Depi 5 an. Hein? Twa to kouma enn kouyon, to nek pe swiv. Ale, bonn fin dapremidi, bon wikenn. Nou pou revinn rapidman parski lasitiasion pou exiz li, efektivman. Sa va koumanse a bouyir. Partaze lavideo pou le pli gran nonb. Pa atann le 22 pou koumans reflesi. Morisien. Right? Kaya finn dir to enn ras kouyon. Mo pa kontan dir sa parski afors de dir a enn anfan ki li kouyon, li fini par devenir kouyon. La, nou'nn ariv enn staz ki telman nou'nn trouve, hein, nou pa konpran kouma dimoun kapav dan sa pei la. Partaze lavideo pou le pli gran nonb.